Чи лайӑх сӑвӑ, чи лайӑх калав, чи лайӑх пьеса тата чи лайӑх очерк. Эрнекун Чӑваш Ен тӗп хулинче регионсен шайӗнчи «Ҫӗнӗ хум» ҫамрӑк авторсен литература конкурсне пӗтӗмлетрӗҫ. Кӑҫал ӑна Иван Яковлев ҫӗнӗ чӑваш ҫырулӑхне тунӑранпа 150 ҫул ҫитнине, чӑваш халӑхне панӑ пиле ҫырнӑранпа 100 ҫул ҫитнине халалланӑ. Ҫӗнтерӳҫӗсене чысланӑ ҫӗрте Алексей Зотиков корреспондент та пулчӗ. «Ҫӗнӗ хум» конкурс чӑваш литературин пуласлӑхне кӑтартакан пултарулӑх лапамӗ. Ҫапла калаҫҫӗ тӳресем литература ӑмӑртӑвӗ пирки. Кӑҫал вӑл 7-мӗш хут иртет. Унта Чӑваш тата Тутар Республикисенчи, Чӗмпӗр облаҫӗнчи шкул ачисемпе ҫамрӑксем хутшӑнчӗҫ. Конкурса пӗтӗмпе 110 ӗҫ килнӗ. Вӗсенчен 43-шне тӳресем пысӑка хурса хакланӑ. Ачасем ҫыру ӗҫӗсенче паянхи чӑвашлӑх ыйтӑвне, ашшӗ-амӑшӗсемпе ачасен хушшинчи ыйтӑва та, тата унсӑр пуҫне Хусанпа Сӑр чиккине хӳтӗлев ӗҫне хутшӑннӑ паттӑрсем ҫинчен ҫырнӑ хайлавсем те пулчӗҫ. Конкурса хутшӑннӑ ачасен йышӗнче чӑваш литературин шанчӑк паракансем пур. Чӗмпӗр облаҫӗн Чӑнлӑ районӗнчи Ҫӗнӗ Улхаш шкулӗн вӗренекенӗ Алина Макарова шӑпах шанчӑк параканнисен шутне кӗрет. Вӑл «Чи лайӑх калав» номинацире ҫӗнтерӳҫӗ ята тивӗҫнӗ. Чӑвашкасси ялӗнче Иван Яковлев шкул уҫнине 9-мӗш класс вӗренекенӗ тарӑн та туллин уҫса панӑ. Халӗ вӑл шкулта ачасем вӗренмеҫҫӗ, унта музей. Ҫав музейра унӑн япалисем, нумай унӑн историпе ҫыхӑннӑ япаласем пур. Эпӗ ҫав музейра хам та пулса курнӑ, ҫав музейра, ҫав музей ҫинчен, ҫав музей историйӗ ҫинчен эпӗ ҫырса кӑтартнӑ хамӑн эссере. «Чи лайӑх сӑвӑ» номинацинче Тутарстанри Ҫӗпрел районӗнчи Аслӑ Аксу шкулӗн вӗренекенӗ Мария Егорова тата Чӑваш Енри Ҫӗрпӳ районӗнчи Михайловка шкулӗнче пӗлӳ пухакан Дарья Григорьева ҫӗнтерӳҫӗ ята тивӗҫнӗ. Йӗпреҫ районӗнчи Пысӑк Упакасси шкулӗнче вӗренекенсем «Иван Яковлев патне ҫыру ҫыратӑп» номинацинче палӑрнӑ. Вӗсем чӑваш халӑхне ҫырнӑ халал хальхи вӑхӑтра мӗнле пурнӑҫланнине тишкернӗ, унпа усӑ курса аслӑ вӗрентекенӗмӗр патне ҫыру ҫырнӑ. Каҫарӑр пире, Иван Яковлевич, сирӗн ҫыру пирӗн пата, сирӗн халал 100 ҫултан ҫитрӗ. Эпир ӑна малалла хамӑр мӑнуксене, хамӑр ачасене пӗлтерӗпӗр. Ҫапла вара чӑваш чӗлхи нихҫан та ҫӗр ҫинчен ҫухалмӗҫ текен шухӑшсем мана ытларах питӗ килӗшрӗҫ. Пӗчӗк ӗҫе те лайӑх тусан вӑл пысӑк ӗҫ пекех пулать. Пысӑк ӗҫе те начар тусан вӑл пӗчӗк ӗҫрен те начар пулма пултарать. Питӗ тӑнлӑ, лайӑх сӑмахсем каланӑ. Вӗсене черетпе илсе тухсан, хамӑр кашни чӑваш ҫакӑн пек пулсан, чӑнах та пирӗн чӗлхе те ҫухалмасть, халӑх та нихҫан та ҫухалмасть. Ҫакна шанатпӑр. Эрне кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Игорь Зверев.